yakarnai, CPM yakarnai, chini party phainai rok khabai khubai lamsogo. Bubagra long live. Tipra Motha long live. TWF long live. YTF long live. Tipra Motha long live. Chwngno mani phainai rok khabai khubai lamsogo. Khabai khubai lamsogo. Bubagra ki! Bubagra ki! Bubagra ki! Hambai. Chini Thansa Regional Committee Tipra Motha bai luajijak kaisa hati panda, pandani borom gwnang sabhapati, chini o onchol ni bo president, tei o pandao phaisok paijak chini borom gwnang EM Education, Sir Rabindra Debbarma, tongo chwng bai EM PWD tei RD, Sir Runel Debbarma, tei tongbaio chini Simna Block Committee ni President, Takhuk Nirmal Debbarma, Mohanpur Block Committee ni Tipra Motha ni President, chini takhuk o phaisok paijak, tei o pandao phaisok paijak chini Simna Block Committee tei Mohanpur Block Committee ni joto Vice President rok, tei District ni Secretary, Vice President rok, tei chini Tipra Motha ni joto leaders rok, khoroknwi sub zonal bo, chini chairman rok bo tongo, Sumini Valley tei Hejamara. Chini borom gwnang Da Bekreng bai chini takhuk Paritosh Debbarma, tei chini bwrwi bodolni leaders rok bo phaisok paijak, tei YTF ni chini leaders rok bo phaisok paijak. Jotono ani khakchangma tei hamjakmung yapharo, tei hatio jara manwi khwnwi phalwi tongnai, paiwi tongnai, ani khorang jeswk jaga tei khwnawi tongo, norok jotonobo ani khakchangma tei hamjakmung yapharo. Ani slai swkang chini leaders rok norokno kaham kaham kok sawi khwnarikha. Chwng bubagrano bahai khe logi rina nang, tangwi logi rina nang, abo norokno swbai sukrubwi chini leaders rok sawi khwnarikha. Ang aroni bisingono thaisa thainwi norokno sanani muchungo je chini bubagra chwngno logi riwi bahai khe samung khlai tong. Tabuk naidi Tripura hao chini bubagra bade tei kunu leaders Tiprasa hamkraini bagwi kok sawi tongnai kwrwi. Chwng srai srai chini mokol baithang chwng nugwi tongo je kunu problem wngkha hwnkhe chini bwrwi bwsarok kwbangma jagao molestation khlaijago. O jaga rogo chini kami rogo kwbangma sori hamya rugi tongo. Omorokno bahai khe chubanani chini kami amchaini lukurok phatar haste rogo thangkha hwnkhe kwbangma kebengmung rokno chwng solve khaimarok chini bubagra chwng abo nugwi tongo. Chwng saimano koyek din swkang chini borom gwnang Angel Chakma je Uttarakhand o bo MBA khai tongo. Bo tini uccho sikhito khlaina thangwi phatar hasteo porina thangma bai. Aro chwng kungthai bara nugwi North East ni borok hinwi chwngno bengaiwi Chinese hinmani yagulo chwng Chinese ya, chwng Indian no hinwi sama porebo tini bumang bumang chak kusurwi bwtharjak kha. Tangwi bwtharjak ekmatro karon amono chwng kungthai bara. Ga aboni kokno sabo tisakha tini sara Bharat borsho sudu khoroksa borokno abo wngkha chini bubagra. Bubagra social media ni bisingtwi sara Bharat borsho sibiya, sara prithibini borok rokno obono jagoron khlaikha je chwng Tiprasa, o hani bwsa, chwng Indian, chwng Bharatiyo, chwng kuno dino Chinese ya. Hwnkhe chini bubagra kok tisamani yagulono chini Congress ni wngthung, BJP ni wngthung, kwbangma rajnoitik bodol CPM ni phano wngthung, tini Angel Chakmani nogo thangwi burung burung. Tini Rahul Gandhi song porjonto Angel Chakma thwimani bagwi kha khammani barta rohorkha. Sabo tongwi ba abo, abo chini bubagra tongmani bagwi no. Even chwng YTF rok Agartala o chini khogwi chini Angel Chakmano thwimano protibad khailaikha. Mono bade je kuno rajnoitik bodol Angel Chakmani je thwimano twi kuno protibad khaimani misil rok chwng nukjakya. Sudu amo simiya Bangladesh o Hindu rok je bwtharjagwi tongmani, tamo jani khoroksa Das bwtharjakkha Bangladesh o, bwtharmani pore khasiwi hor bai sokjakkha. Aboni bo chini bubagra kok saka, kok tisaka. Aboni pore chini siklarok Agartala thangwi Bangladesh ni High Commission office o thangwi chwng protibad janokmani bagwi tini Bangladesh ni High Commission ni office bondo khai rijakkha. Kebo kok sari sa, Doctor Manik Saha, Chief Minister, obono twi kok thaisa phano de saka, thaisa phano saya. Sudu Tiprasani bagwi chini bubagrani leadership o chini siklarok, chini bwrwi bodolrok je kunu jagao yapri sawi andolon khlai tongo. Omtwi hai mangpli, omo hai laibuma chwng kunu jagao phano nukya kho. Tini obo hai kheno chini bubagra chwngno logi rwi tongmani jorao tini chini takhuk Hani Debbarma chini Borkathal o hati pandao bo je bubagrani naharmungno, bubagrani himmungno chajakma bai tini bini logio 80 voter twi chini Tipra Motha lamsokmani bagwi bono chwng paiphlaiya hambai mario. Chini bubagrani wngwi chwng bono khakchangma tei hamjakmung yapharo. Nwng agini simi je dophani bagwi je nini bwkhao tongmani nwng tabuk kha khulogwi samung khlai mannai. Kintu chwng tamo nukjak, kwbangma chini Tiprasarok, chini kungthai bararok, jara National Party khainai, jatiyo rajnitik bodol khlainairok, agi bo chwng nugo, CPM rok jara khlainairok muchungwi tongo Tiprasa dophano mwthangnani bagwi kok sanani, kintu sarijakya. Same omo haino tabuk je Jono Juta Moja party, abo chwng to hinya, Jono Juta Moja chwng kuno dino hinya, kintu chwngno sabo phwrwng kwlangkha, chini borom gwnang Bidyut Debbarma, bo je dino Tipra Motha o happaikha, a dino sao je Jonojati Morcha hini kunu kwrwi BJP o, bo abono bumung ri kwlangkha Jono Juta Moja. A dini simi chwng tabuk loi wngwi thangkha, Jonojati Morcha no chwng Jono Juta Moja no hinwi tongo tabuk chwng jora twi. Thinango bo ma hinnai, karon norok kok thaisa phano sidi Tiprasani bagwi sarakya hwnkhe chwng tamo sanai da? Tini chwng nugwi tongo Tripura hao chini mani kok, Kokborok, chwng Kokborok kok sao. Chwng class 1 ni simi university porjonto chini mani kokno chwng Engraji okhor bai swinani muchungo. ABCD, o je ABCD chwng computer, mobile o chwng je sepmani, chini mani kokno chwng o ABCD no chwng use khainani muchungo. Sara prithibi o beshirbhag borokno o ABCD no use khai tong khai, chwng Tiprasa rok khai tangwi o ABCD no use khaiya tongnai ba? Hingke chwng khai chini Tipra Motha sanwi tongo, BJP khainai chini Tiprasa rok khai o ABCD no se hamjakliya, tabuk Devanagari no se swrwng sidi, Devanagari se tubudi, ekebare nongni kwtal khai ekoi norok okhor swnamdi hinwi Tripura ni mukhiya sai tongble. Hingke norok bo nongni kokno Devanagari bai sidi da, norok khe tangwi siya sa, norok tabuk suk jora tei Kokborok kok, thai chini kok, chini mani kok, chwng bo okhor bai sinani, abo chini bepar, abo nongni bepar ya.